Governu liuhusi Ministériu Turizmu, Komérsiu Indústria aloka osan 40.000 dólares hodi loke feira iha Cristo Rei. Objetivu husi feira ne'e atu promove povu nia produtu lokál no atu dezenvolve sítiu turizmu Cristo Rei. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili, Kinta ne'e, Diretór Nasionál Empoderamentu Atividade no Produtu Turizmu, Júlio Ximenes Ribeiro dehan, MTCI gasta osan 40.000 hodi loke feira iha Cristo Rei. 40 mil. Ne'e 40 mil ida-ne'e hahú husi prosesu inísiu tama to'o ba iha enserramentu. Nia dehan feira ne'e la'ós foin halo, maibé kuaze tinan-tinan. Ida-ne'e hanesan parte ida atu promove povu nia produtu lokál hodi fó rendimentu ba povu, aleinde ne'e mós atu dezenvolve fatin turizmu. Iha fatin hanesan, Inspetór Polísia Delfim da Silva dehan, PNTL prontu atu apoiu seguransa ba feira ne'e, tanba feira ne'e semana ida sei realiza dala rua de'it, iha loron sesta ho sábadu. Nune'e mós negosiante sira ne'ebé atu partisipa iha feira ne'e halerik tebes kona-ba fasilidade iha Cristo Rei, liuliu hariis-fatin no mós seguransa. Madalena Horta, STL News.